Hola a todos, bienvenidos hoy aquí en un nuevo vídeo. Hoy vamos a hacerle una vista a los efectos que tiene la mesa Behringer X2442 USB. Vamos allá. Bueno, pues este es un vídeo que me habíais pedido mucho en comentarios. Mínimo unas 15 personas me lo pidieron en el vídeo de cómo usar esta mesa desde cero. Te lo dejo por aquí arriba por si no sabes usarla. Explico realmente todo sobre esa mesa. Y tiene 3 partes, las cuales duran 20 minutos cada una, pero creo que es muy interesante si no sabes usarla ir a verlo porque también mucha gente me ha dicho que le ha servido, entonces yo creo que está bien explicado. Ahora vámonos a ver los efectos que tiene esta mesa, porque mucha gente me había dicho, bueno, se ha explicado mínimamente cómo enviar los efectos y tal, pero ahora vamos a ver a fondo el envío de los efectos, el porqué del envío de los efectos, y en un siguiente vídeo, en la segunda parte de este vídeo, veremos, vamos a ir probando efecto por efecto para ver cómo funciona cada uno y para que os decidáis si comprar o no comprar esta mesa de sonido. Así que bueno, haciendo este vídeo, espero que entendáis pues esto de los efectos, porque la verdad es una pregunta que me hacían mucho en comentarios. Y nada, vamos a ver cómo se envían los efectos en esta mesa de sonido Behringer X2442 USB. Vamos allá. Bueno, pues ya estamos aquí en la mesa. En este caso estamos con la Behringer X2442, como ya he dicho. Y primero vamos a situarnos y vamos a ver que los efectos los tenemos en este panel de aquí, ¿vale? Aquí tenemos este panel de que nos enseña los efectos y las configuraciones mínimas que podemos hacer dentro de ellos. Aquí tenemos un encoder rotativo que sería pues para poder ir cambiando nuestro efecto. Ahora vemos al fondo cómo funciona. Y después ahora deciros que voy a ir poniendo diferentes cosas. Vamos a primero empezar con poner efecto a una voz, ¿vale? Realmente voy a reproducir un audio en este canal, el 1516. Entonces para ello voy a subir el main, el subgrupo 3.4, que es al cual este canal está enviado. Aquí lo tenemos, ¿vale? Se puede ver perfectamente. Y ahora pues podemos subir este canal y ver a ver si suena algo de voz. Vale, la calidad no será muy buena ya que solo estoy reproduciendo el audio por estos dos altavoces de aquí. Aquí tengo uno y aquí tengo otro en estéreo, pero bueno, lo importante es saber cómo enviarlos y ver cómo suena. En la siguiente parte sí que grabaremos con programa de grabación para poder escuchar la calidad de ellos, pero ahora sí que simplemente nos vamos a centrar en cómo enviarlo. Bueno, pues si subimos el efecto, ¿vale? La voz suena perfectamente. Ahora yo le quiero meter un efecto de reverb, una pequeña reverb a la voz. Bueno, nos vamos aquí a este panel y aquí arriba nos explica todos los efectos, nos enseña todos los efectos que tiene esta mesa. Tiene 16 efectos, de los cuales el 15 y el 16 son combinaciones de efectos, ¿vale? El 15 es una combinación de delay y reverb y el otro es una combinación de chorus y reverb. Digamos, este delay y reverb sería como si estuviéramos en una iglesia, pero muy exagerado, ¿vale? Después, como siempre, el hall reverb, tipos de reverb, el room, el plate, el gated y el reverse. Vale, bueno, el hall reverb el que se usa más. El room sería un reverb, pero mucho más corto, ¿vale? Porque es como que la habitación se hace más pequeña. Aunque con el hall reverb también podemos conseguir reverb muy corto, ahora lo veremos. Pues el room aún es más corto, pero a mí realmente no me gusta mucho lo que es el room reverb, porque no te da esa sensación de verdad de reverb de verdad. Entonces, ahora que tenemos esto, claro que aquí están los efectos, aquí tenemos el panel, vamos a empezar a probar, ¿vale? Este efecto que tenemos aquí puesto es el 01, por lo tanto tenemos que ir aquí y ver cuál es el que está puesto. 01 Hall. Como vemos aquí nos lo marca, ¿vale? Pues entonces tenemos ahora mismo puesto el efecto 01. Para cambiar de efecto, como yo me puedo ir al eco, por ejemplo, que es el 9. Pues con este encoder, lo giraré y me iré hasta el 9. Y cuando esté en el efecto que quiera, le picaré encima, ¿vale? Ahí automáticamente me empieza a parpadear este LED, porque esto vamos a hablar más tarde de lo que es. Pero realmente, ya os lo digo ahora, es un LED que nos indica la rapidez o el tempo al que queremos que nuestro eco suene en este caso. Como una reverb pues no tiene un tempo
fijado, pues no hace falta. Aquí lo único que nos hará este botón, en este caso en la Hall Reverb, es apagar la reverb o encenderla, ¿vale? Con este botón off y on, ¿vale? Fácil. Esperamos a que se nos ponga. Solo se va a poner ya ahora 0,1. Entonces, ahora hay otra configuración que tenemos que tener clara aquí dentro de los efectos. Si estamos en un efecto y le picamos encima, entraremos en otro menú, en otro submenú. En este menú, en este caso, como es una reverb, regularemos el tiempo de reverberación que queremos. 1 será una reverberación muy corta y 10 una muy larga. Ahora lo veremos. Ahora vamos a enviar, ya que tenemos, por ejemplo, voy a decir, yo la reverberación la quiero en... la reverberación en 8 más o menos. Creo que va por segundos, así que serían 8 segundos. 8, ¿vale? Entonces ahora yo voy a enviar este efecto. ¿Cómo lo envío? Bueno, muy importante este panel de aquí, tenerlo claro, porque a veces mucha gente se lía al ver tantos botones y potenciómetros. Ah, si no sabes qué es un potenciómetro, te dejo por aquí un vídeo donde lo explico. Y si te interesa saber cómo funciona también. Aquí mucha gente se lía porque ve muchos potenciómetros y botones y es muy fácil, la verdad, no hay nada que explicar. Bueno, aquí, como veis, tenemos... siempre tenemos que recordar que estos efectos que nos vienen predeterminados de la mesa los tenemos asignados al subgrupo... al subgrupo, perdón, al auxiliar 3, ¿vale? Que veis que pone FX, igual en cada canal vemos que pone FX, será el auxiliar de efectos. En este caso vamos a ver que aquí tenemos el máster de auxiliar de efectos. Es decir, que si yo bajo aquí, el efecto no va a actuar. Pero aquí tenemos lo que es el estéreo auxiliar return. ¿Qué pasa aquí? Vale, atención, porque si yo tengo esto al mínimo, o sea, apagado, bajado, no va a sonar el efecto, porque necesitamos un retorno, ¿vale? Si habéis usado alguna vez un aparato externo de efectos, sabréis que el efecto se envía y se retorna. Entonces, aquí tenemos que retornarlo subiendo pues este potenciómetro. Importante ahora que tengamos subidos este máster y este otro retorno, tenemos que irnos aquí. Veis que hay unos botones, ¿vale? Aquí tenemos botones de solo, que lo explicamos ya en el vídeo, que solo quiere decir que yo quiero ver el nivel que está entrando solo en este máster. Yo le doy, se me activa un botón aquí que pone PFL o modo solo, eso ya lo explicamos en el vídeo, entonces tampoco voy a explicar mucho. Y vemos el nivel de salida que tiene el canal que tenga yo seleccionado el solo. Igual lo tenemos aquí, pero también lo tenemos en cada canal. Si yo pongo solo aquí, también puedo ver lo que está el nivel de salida de solo este canal. Entonces, eso sería para estos botones. Pero si nos vamos aquí, tenemos alguna cosita más compleja. Bueno, nada muy difícil, pero para entendernos. Aquí, vamos a centrarnos en el subgrupo. Ahí, en el subgrupo, perdón. El auxiliar, que estoy un poco pesado. El auxiliar 3. Vemos que tenemos dos botones. El main mix to subs, ¿vale? Este es un botón. Y 1, 2, 3, 4. Este es el otro botón. El primer botón nos indica dónde queremos enviar el efecto. Si al main mix, que es este de aquí, o a algún subgrupo, al 1, 2 o al 3, 4. ¿Cómo lo haremos? ¿Cómo diremos? Bueno, yo quiero enviar al main. Pues como veis, nos indica que si el botón está sacado, es decir, no está apretado, los efectos automáticamente se enviarán hacia el main. Pero si el botón está apretado, se enviarán a los subgrupos. Pero aquí tenemos que determinar qué subgrupos queremos enviar el efecto. Es decir, tenemos que vigilar que si este botón está sacado, este efecto, el auxiliar 3, se enviará al subgrupo 1-2. Como veis nos lo indica aquí. En cambio, si lo apretamos, se enviará al subgrupo 3-4. Vamos a probarlo ahora. Ahora que sabemos esto, tenemos que tener subido el retorno y el máster, pero obviamente tenemos que subir el potenciómetro del canal, el potenciómetro de efectos de cada canal. Vamos a darle al play, a la voz, ¿vale? Y vamos a ver qué tal suenan estos efectos, ¿vale? Yo subo, ahí tenemos la voz. Yo, para aplicarle el efecto, subiré este potenciómetro. ¿Veis? Vale, si quiero más. Y ahora fijaros. ¿Vale? No retorno. Por eso es importante que tengáis subido este potenciómetro.
¿Vale? Entonces, ahora que tenemos esto claro, vamos a ver cómo estos botones actúan. Hemos dicho que ahora teníamos enviado, no teníamos apretado ningún botón, por lo tanto, lo que es el auxiliar 3 se envía al main mix automáticamente. En este caso tenemos estos altavoces conectados aquí atrás, a ver si os lo puedo enseñar un poco. Este es el altavoz conectado aquí en esta salida de main mix, ¿vale? Esa es de aquí que vemos, perdón que es un poco difícil, esta de aquí es donde tenemos conectados nuestros altavoces. Entonces, ahora que tenemos claro esto, vamos a enviar este auxiliar. Vamos a hacer que estos botones actúen de alguna manera. Por lo tanto, lo que vamos a hacer va a ser decirle a la mesa, si yo aprieto este botón, le digo a la mesa que quiero enviar este auxiliar, es decir, los efectos, a los subgrupos, que son estos faders de aquí. Entonces, ahora automáticamente, como el botón este botón no está pulsado, estos efectos se enviarían al subgrupo 1-2. ¿Vale? En cambio, nosotros tenemos este canal, que es el del audio, en el subgrupo 3-4. Por lo tanto, tenemos que apretar para que suenen los efectos. Pero no vamos a hacerlo para comprobar que ahora mismo se está enviando solo al subgrupo 1-2. Vamos a probarlo. ¿Vale? Si yo subo, no actúa el efecto. Pero ahora vamos a hacer una prueba, ¿vale? Vamos a hacer una prueba y es de cambiar el envío al subgrupo 3-4 al 1-2, ¿vale? Es decir, yo subo y digo, vale, yo tengo enviado el canal al 3-4, pues lo que haré es ahora enviarlo al 1-2 y como el efecto está enviado al 1-2, pues si subimos el potenciómetro empezará a sonar el efecto, ¿vale? Subo el 1-2. Ahí lo tenemos, ¿vale? Dejo de enviar. Y ahí lo tenemos. Vale. Ahora vamos a hacer lo contrario. Vamos a hacer que estos efectos suenen por el subgrupo 3-4. Pues simplemente apretamos el botón y nos llegan a sonar por este subgrupo. Importante subir el potenciómetro. Vale, bien, ahí lo tenemos. Estos son los envíos básicos de estos efectos que trae esta mesa internamente. Entonces ahora lo que vamos a hacer va a ser comprobar un poco los efectos que tiene y vamos a jugar un poco con este efecto, porque en el siguiente vídeo lo queremos probar uno por uno. Ahora lo que me interesa es que veáis un poco el funcionamiento de envío y lo que podéis modificar en los efectos. Otra cosa, aquí tenemos un picómetro también en este caso para ver el nivel al que está saliendo el efecto, ¿vale? Que se nos encenderá dependiendo del volumen al que lo tengamos. Aquí vamos a cambiar este efecto y decimos, yo tenía ahora 8 segundos de reverb, si bajo hasta 1, ¿vale? Un segundo de reverb, vamos a ver lo que pasa, ¿vale? Yo subo, la reverb deberá ser mucho más corta. Es que parece que estemos en una pequeña sala y hay un poco de reverb. Vale, en cambio cambiamos, le picamos encima, aumentamos los segundos de reverb. Y bajamos hasta 1 otra vez. ¿Vale? Y ahí tenemos más o menos lo que es el envío de estos efectos. Y pues un poco, como habéis visto, la modificación que podemos hacer en este caso con estos efectos. Otra cosa que mucha gente me ha preguntado y la quiero decir en este vídeo es si puedo usar yo el auxiliar 4, que aquí me marca que también sería para conectar un aparato externo de efectos. ¿Puedo usar yo este auxiliar para conectar un monitor, es decir, otro altavoz más en la salida que tenemos atrás de auxiliar? Bueno, pues os lo respondo ahora mismo. ¿Se puede hacer? Sí se puede hacer, pero vamos a ver algunos inconvenientes. Vamos a cambiar, ¿vale? En este caso tenemos este equipo estéreo, es decir, tenemos este altavoz aquí y ahí tenemos otro altavoz, ¿vale? Los cuales están sonando ahora los dos. Probamos, ¿no? Subimos. Suena este. Y suena ese de ahí también. Es decir, estamos sonando ahora en estéreo porque tenemos conectado este altavoz
este equipo a nuestra salida de main. De main out. Entonces vamos a sacar, ¿no? Y vamos a probar lo que decíamos, de conectar este monitor, en este caso sería, al auxiliar 4, ¿vale? Conecto. Ahí conecto y vamos a ver si funcionaría o no funcionaría esta conexión. ¿Vale? Este conector lo tengo que cambiar, hace un poco de mal contacto. Ahí lo tenemos, ¿vale? Y ahora lo que haríamos sería probar, claramente, solo probar si suena. Entonces subiendo esto, subiendo el fader del canal, veríamos que ahora ya no suena por el main, ¿vale? Si se escucha algo son los auriculares. A ver si bajo yo el potenciómetro, no se escucha ya nada. Vale, yo subo y ahora quiero subir el 4. Vale, suena, el equipo suena, sí suena, pero suena solo uno de los dos altavoces, porque en este caso tenemos aquí un jack estéreo, ¿vale? Que nos hace sonar los dos canales cuando conectamos al main out. Pero cuando empezamos a conectar aquí al auxiliar 4, lo que pasa es que solo nos coge un canal. Y por eso, pues sería el único inconveniente. Pero realmente, poder poner un monitor en el auxiliar 4 se puede perfectamente. Y nada, hasta aquí este vídeo. Espero que os haya servido para entender un poco más el envío este de efectos a nuestra mezcla o a nuestro canal en específico. La verdad es que es una cosa que me habían pedido mucho, por lo tanto he pensado, voy a hacer este vídeo para que pues podáis entender al máximo ya lo que es esta mesa. Y si hay alguna cosa más, no dudéis en comentarla aquí abajo. Uy, mira, es que yo este botoncito de la mesa no sé para qué sirve, o no sé hacer esto, o se puede hacer esto. Pues me lo podéis decir en los comentarios y yo pues os responderé con mucho gusto. Y nada, en el siguiente vídeo, en la segunda parte de este vídeo, vamos a ver cómo funcionan es decir, vamos a escuchar los efectos, cuál es su calidad, y vamos a ir cambiando los parámetros para ver más o menos cómo actúan sobre ellos. Así que nada, recordad, os voy a dejar la segunda parte cuando la tenga acabada por aquí arriba, para que podáis ir a verla, id a verla, porque la verdad que vale mucho la pena. Así que nada, suscribíos, dale a like, recordad que tenéis la página web en la descripción, la clase Google Classroom. Tenéis la clave en la descripción, pero también tenéis un enlace directo para entrar. Y cuando entréis tendréis un montón de material en PDF que podéis consultar, desde cosas de sonido, de insonorización de salas. Después podemos irnos a sonido de vocabulario de sonido, como que es un pasacables en un bol o que es un truss, cosas de esas. O más bien ir a hablar de lo que es una frecuencia y cosas de... Hay de todo, por lo tanto creo que puede servir bastante. Nada, suscribíos, darle a like y nos vemos en el próximo vídeo. ¡Adiós! RenderForce.com